Ntawm no kuv yuav hais zaj dab neeg muaj hais tias ntsuag uas mus cuab ntxiab yuav mus txog rau niam tais Ncej Puag na. Nej sawv daws tiv tas mloog tom ntej no seb ho hais zoo li cas. Ua puag thaum ub muaj ntsuag mus cuab ntxiab, ces ntsuag txom txom nyem ces ntsuag tsis muaj niam muaj txiv ces ntsuag mus cuab ntxiab lauj. Ces mus cuab ntxiab, cuab cuab ntxiab mus ces mus mus ib hnub tsaus ntuj ces los tsis txog tsev ces mus txog tom niam tais Ncej Puag. Ces ntsuag mus thov niam tais Ncej Puag hais tias ntsuag tuaj cuab ntxiab ib hnub lawm ces tsaus ntuj ntsuag mus tsis txog tsev ces thov niam tais Ncej Puag tsev so no. Ces niam tais Ncej Puag hais tias ntsuag so los tau kawg, tiam sis koj txhob mus pw puag saum theem cuaj, koj nce mus pw theem yim xwb na, koj txhob pw theem cuaj ntsuag. Ces ntsuag nce mus pw puag saum theem yim, ces ib tsam hnov cov liab los tsov los npua teb dais los los sib tham hais tias, ua cas yus ua ib tug neeg nyob kheev lam tias kuv mus de tau luaj ntxiv liab puag saum hauv tsua saud coj los mus kho xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm mas ntshe yuav los ua ib zaug neej ntshe yuav zoo thiab os. Ces niag liab hais li ntawd, ces niag npua teb hais tias, Ub, kuv mas kuv los noj xeev laus cov pob kws mas kuv los pom ib hub nyiaj, ib hub kub nyob tom xeev laus sab ntug teb. Ub, kheev lam tias yus mus de tau lub txiv liab saum koj hais los mus kho xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm mas, mus yuav xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm mas mus khawb ib hub nyiaj hub kub tod coj mus nim no ua neej mas yuav zoo thiab os. Ces niag dais hais tias, Nim no kuv los noj xeev laus cov pob kws mas, ub, kuv los pom xeev laus, hauv xeev laus lub qab txhab mas muaj ib hub nyiaj ib hub kub nyob hauv thiab. Mas, ub, yog mus de tau lub txiv liab puag saum hais saud los mus kho xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm mas, mus yuav tau xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm mus khawb ib hub nyiaj ib hub kub hauv coj mus ua neej mas yuav zoo thiab os no yom. Ces niag plis, txog niag plis ces, Plis koj ne? Ces niag plis hais tias, Kuv mas kuv los tom xeev laus qaib mas kuv pom nim no ib tug, tom xeev laus qaib mas kuv pom nim no ib hub nyiaj ib hub kub nyob hauv xeev laus lub qab cooj qaib thiab. Mas yog mus de tau lub txiv liab puag saud mus kho xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm mas tej zaum yuav zoo ib zaug thiab os no. Ces niag tsov, ces txog niag tsov ces tsov hais tias, Tsov koj ne? Kuv mas kuv los tom xeev laus tus nyuj mas kuv pom ib tug, kuv pom nim no ib hub nyiaj ib hub kub nyob rau hauv xeev laus qab nkuj nyuj thiab. Yog mus de tau lub txiv liab saud los mus kho xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm mas, mus yuav xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm mus khawb hub nyiaj hub kub hauv coj los mus ua neej mas yuav zoo thiab os no yom. Ces ntsuag pw saud ces ntsuag hnov lauj, ces cov ntawd tham ib hmos li ntawd ces tag kis kaj ntug ces ntsuag nce kiag mus sab saud na, ub, muaj lub txiv liab nyob saud tiag. Ces ntsuag de kiag lub txiv saud los lawm ntag. Ces cov niag liab tej ntawd rov qab mus yos noj tag lawm ces ntsuag de kiag los txog, ntsuag los mus kho kiag xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm, kho kiag muaj kiag qho me sim kiag, ces xeev laus ntxhais nkauj ntxawm zoo kiag lauj no. Ces xeev laus hais tias, Yog nws yeej zoo nws xwb ces ntsuag kho yeej tsis zoo lauj. Ces ntsuag tsis kam kho ntxiv lawm ces, o, xeev laus ntxhais nkauj ntxawm rov qab mob heev tuaj lauj. Ces rov qab xeem teb xeem chaw rov qab tuaj mus kho dua ces kho kho tsis zoo ces rov qab hu rov qab rau ntsuag tias, Ntsuag, koj rov qab tuaj kho, yog tias zoo lawm no ces kuv muab rau koj yuav. ntawd rov qab rau Ntsuag ces Ntsuag hais tias, Koj twb dag ib zaug los mas kuv tsis kho lawm tiag tiag Ntsuag. Ces npam no Ntsuag muab kiag ib qho rov qab rau sim kiag rau rov qab zoo thiab lauj. Ces Xav Los hais tias, Ntsuag ne nws yuav kho tau na, Ntsuag dag xwb, nws yeej zoo nws xwb kuv tsis muab thiab. Ces Ntsuag tsis kam muab ntxiv lawm ces, Xav Los ntxhais nkauj ntxawm rov qab mob heev lauj, yuav rov qab tuag dua thiab lauj. Ces npaj no rov qab hais tias kom teb chaws rov qab tuaj kho dua thiab, teb chaws kho tag tsis zoo thiab ces mas thov Ntsuag hais tias kom Ntsuag rov qab tuaj kho thiab. Ces Ntsuag tsis tuaj lawm ces mas hu kev txwj kev laus tuaj nrog hnov lauj tag ces Ntsuag mam kho npaj ntawd ces Ntsuag kho kiag zoo lauj ces muab kiag rau Ntsuag yuav ntag. Ntsuag yuav kiag tau ces Ntsuag dag hais tias Ntsuag yuav mus nyob tom txiv Xeev Laus sab ntug teb. Ces Ntsuag mus khawb kiag tau hub nyiaj hub kub tod. Ntsuag hais rau txiv Xeev Laus tias, Txiv Xeev Laus lauj, muaj ib qhov txhoj loj loj nyob tod kuv nyob tsis tau thiab. Txiv Xeev Laus nim no nyob tsis tau puas chawj, Txiv Xeev Laus lauj, ntshe kuv yuav los mus nyob rau hauv nim no koj lub qab txhab pob kws mas thiaj nyob tau. Tshem kiag lub txhab pob kws, Ntsuag mus khawb kiag tau hub nyiaj hub kub hauv thiab. Ntsuag tias muaj lub qhov txhoj loj loj thiab lauj, nyob tsis tau thiab. Ntsuag hais rau txiv Xeev Laus hais tias, Kuv mas kuv yuav mus nyob hauv koj lub qab cooj qaib. Ces nim no txiv Xeev Laus tias, Koj nyob qhov twg nyob tsis tau li, koj tseem mus nyob lub qab cooj qaib thiab es yuav tshem kuv cooj qaib thiab. Tshem koj lub cooj qaib, kuv nyob koj lub cooj qaib thiaj nyob tau. Tshem kiag, Ntsuag mus khawb kiag tau hub nyiaj hub kub hauv. Ntsuag hais tias muaj lub qhov txhoj thiab nyob tsis tau thiab. Yog nyob tsis tau thiab ces yuav ua li cas, ntshe kuv yuav mus nyob ntawm koj lub qab nkuaj nyuj na, txiv Xeev Laus na, mas zaum no mas thiaj nyob tau lauj. Ces txiv Xeev Laus tshem kiag lub nkuaj nyuj, Ntsuag mus ua kiag tsev rau Ntsuag mus khawb kiag tau hub nyiaj hub kub. Ntsuag hais tias, Txiv Xeev Laus lauj, nyob qhov twg los qhov txhoj loj loj ces kuv tsis nyob lawm lauj. Ces Ntsuag thiab Ntxawm nkawd khiav plaws puag tim qab tsua nkawd mus nyob tiav lawm. Ces niag uas txiv Xeev Laus cem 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 ces Ntsuag tus qab tus twv ne tsis zim txiaj, yuav tau kuv tus ntxhais qhov twg qhov twg muaj qhov txhoj, ua kev kawg no ces tsis khiav nyob puag tim qab tsua lawm. Cov tub nej mus ntaus rov qab los xwb mas. Ces kom tus dab laug hlob pes ntaus, tus nus hlob pes ntaus los ces tus nus hlob mus txog ces ub Ntsuag nkawd tsev zoo zoo ho muaj qaib muaj npua, tua qaib tua npua txo dej txo cawv tus dab laug hlob haus tag, dab laug hlob rov qab los lawm. Los txog ces txiv Xeev Laus hais rau Ntsuag hais tias, Ntsuag, hais rau niag tub hlob tias, ua cas koj mus coj poj niam coj ntxawm puag tim Ntsuag los cas koj coj tsis tau? Ces niag tub hlob hais tias, Txiv, koj niag ntxhais no mas tawv tiag tiag, kuv muab ntaus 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 cab ntaus cab tsis tau los ces kuv los lawm xwb tiag no lauj. Ces yog koj tsis xam qhav mas kom kuv tus tub nrab mus saib. Ces kom tus tub nrab mus, ces tus hlob tias, Kwv, ua zoo txaj muag na, mus txhob ua li ub li no. Ces tub nrab pais mus txog ces nkawd tsev zoo zoo lauj, muaj qaib muaj npua muaj dej muaj cawv lauj. Muab tua qaib tua npua rau niag dab laug nrab noj, muab dej muab cawv dab laug nrab haus haus txaus qaug qaug cawv txaus. Dab laug nrab rov qab los lawm xwb. Ub, niag dab laug nrab los txog nws txiv nug hais tias, Ua cas koj mus coj ntxawm los koj coj tsis tau thiab? Koj niag ntxhais ces tawv tawv ces kuv ces ntaus los ntaus ho cab los cab ces zoo thiaj tuag ces kuv muab tso cia rau tid kuv los lawm. Ub, yog li ces kom tub ntxawg mus saib, nej ob tug neb tsis tsim txiaj neb coj tsis tau thiab ces kom tus tub ntxawg mus. Ces tub nrab hais tias, Kwv os, mus txhob ua heev ntuj heev teb txaj muag na. Ces niag kwv ntxawg mus txog ces ub, nkawd tsev los zoo ho muaj dej muaj cawv muaj qaib muaj npua tiag lauj. Ces niag kwv ntxawg mus txog ces lawv tua qaib tua npua rau niag kwv ntxawg noj, muab dej muab cawv kwv ntxawg haus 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 thiab los tsis tau tsev, niag kwv ntxawg mam rov qab los txog. Ces niag kwv ntxawg tias, niag txiv nug tias, Ua cas koj mus tsev tsis tau thiab? Koj niag ntxhais ces ntxawm ces tawv li tawv txiv, coj tsis tau li ntag na. Kuv muab ntaus ntaus ces kuv los los ces tuag lauj. Ces nam txiv tsis paub, ces tag kis ntawd lauj, ces txiv xeev laus thiab niam xeev laus nkawd mus coj nws nkawd yws dom dom lawm ntag. Nqa ib tug pas yws dom dom mus ces muab ntaus kom nws tuag tid xwb ntag. Tawv tag npaum niag ntsuag dev tsis tsim txiaj. Ces ob niam txiv los mus ces yws dom dom mus txog lauj, ua cas tsev los zoo ho qaib npua los muaj lauj, nyiaj kub los muaj ntau ces niam thiab txiv nkawd tuaj lawm ces ntes qaib ntes npua los tua niam thiab txiv nkawd noj lauj. Ntes qaib ntes npua tua niam thiab txiv noj, muaj dej muaj cawv niam thiab txiv haus txaus ces niam thiab txiv qaug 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 cawv ces niam thiab txiv ua nyuj nkag los tsev los txog tsev. Ces los muab cov tub cem, Nej mas tsis tsim txiaj, mus txog es ntxawm tau zoo neej ua, ntsuag thiab ntxawm nkawd neej zoo tag npaum tsis qhia kuv thiab. Tseem tseg kuv tus laus mus thiab, cas peb tsis tseg koj mus na? Peb mus peb twb raug zoo li cas muab dej muab cawv peb haus qaug lawm na. Tseg koj tus laus mus koj thiaj paub txog hais tias ntsuag nkawd lub neej zoo li cas lawm. Ces txiv xeev laus tso tseg qhov ntawd lawm lauj ces ntsuag tus tij laug rov qab tuaj pom ntsuag. Ntsuag, ua cas thaum koj txom txom nyem cuab cuab ntxiab xwb es tsam no koj lub neej zoo tag npaum koj, koj yuav tau poj niam koj lub neej zoo tag npaum koj? Ntsuag hais tias, Tij laug niam tij thiab neb tsis hlub kuv, ces kuv mus cuab ntxiab, kuv cuab cuab ntxiab mus ib hnub tsaus ntuj ces kuv los tsis txog tsev lawm ces kuv thiaj li mus thov niam tais Ncej Pug tsev so. Ces kuv thiaj mus, ces cov niag liab los nyuag kauv npua teb dais los tham ces kuv hnov ces kuv mam mus muab raws li ntawd los ces kuv thiaj zoo los mas tij laug. Yog li no ces kuv sim ho pais cuab thiab seb kuv puas zoo. Koj niam tij ib txom nyem. Ces tij laug ua txuj cuab ntxiab mus thiab lauj, cuab cuab ntxiab mus ib hnub tsaus ntuj txog niam tais Ncej Pug, mus thov niam tais Ncej Pug tsev so. Niam tais Ncej Pug, thov koj tsev so, kuv tuaj cuab ntxiab ib hnub no ces tsaus ntuj lawm kuv mus tsis txog tsev, thov koj tsev so. Tais Ncej Pug tias, So los so los mas, so los tau, tiam sis koj txhob mus pw puag saum theem cuaj, koj pw theem yim xwb os. Ces niag tij laug tsis yuav lus lauj, tij laug nce kiag pw puag saum theem cuaj, cuab tham lug, theem cuaj no mas tsis muaj dab tsi npog na, cuab tham lug. Ces cov niag liab thiab cov niag npua teb dais rov qab los sib tham dua ntag. Los txog ces hais tias, Liab, koj xub tham ua ntej thiab seb. Ces liab tham, Niag ntsuag dev no, liab tsis tau tham, liab tias nej tham ua ntej tso no. Ces niag npua teb xub tham, npua teb tham tias, Ntsuag dev no nyob qhov twg? Peb los tham hais tias mus de lub txiv liab liab no mus kho xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm. Mus yuav xeev laus ntxhais nkauj ntxawm ces ntshe yuav mus khawb, yuav hu nyiaj hu kub tom xeev laus sab ntug teb na. Nyob qhov twg nws hnov nws txawm tsis mus de tau tiag, twb mus kho nws twb mus khawb tas tiag. Niag dais tias, Peb tham li ntawd ces niag ntsuag dev no nyob qhov twg tam sim mus khawb lawm, hu nyiaj hu kub mus yuav xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm lawm tiag. Niag plis tias, Kuv ces niag ntsuag dev nyob qhov twg tam sim mus de tau lub txiv saud los mus kho xeev laus ntxhais nkauj ntxawm, sim mus khawb hu nyiaj hu kub hauv xeev laus nkauj ntxawm qab cooj qaib lawm tiag. Ces niag tsov tias, Niag ntsuag dev na, nyob qhov twg nws tseem hnov thiab tiag. Cas nws tam sim los mus khawb tau, de tau lub txiv coj mus kho xeev laus ntxhais nkauj ntxawm, nws tam sim mus khawb hu nyiaj hu kub hauv xeev laus lub qab nkauj nyug lawm mus ua neej thiab tiag. Liab, cas koj tsis tham? Kuv ces tsis pom dab tsi, kuv pom ib yawg nyob puag saum uas theem cuaj xwb ntag. Ub, koj pom ib yawg nyob theem cuaj? Pom kawg. Ub, yog li no dais, koj sim muab ntaus los seb, peb yeej txuas xwb na. Ub, kuv kam tsis yeej. Tsov, koj mus saib. Tsov tias, Ub, kuv mus ces kuv kam tsis yeej. Ub, niag plig, koj mus thiab plig. Kuv haj yam me, kuv mus tsis tau, kam tsis yeej. Npua teb, koj mus saib. Kuv nce tsis tau ntoo, kuv mus tsis tau. Liab, koj ne? Kuv mus mas tau, yog nej tseg lauj kaub tuam tsuab rau kuv mas kuv mus. Lauj kaub tuam tsuab no mas yog cov hlwb os. Ces yog li peb mam tseg rau koj. Ces liab mus nce kiag mus txog saud, liab muab ntsuag tus tij laug thawb kiag los ces cov hauv mob tom noj tag ces tseg lub taub hau rau. Ces liab mam nqis los noj ces tij laug tsis hlub ntsuag ces nws thiaj zoo li ntawd. Zaj dab neeg mas los xaus li no xwb na. Nej tiv tam ntxiv tom ntej, tseem yuav hais ntxiv thiab tseem yuav hais cov zoo zog ntxiv thiab, nej mloog kom tag cov no. Yog hais tias nej txaus siab lawm mloog thiab no ces nej ho pab tsa tes rau, ho hais cov tshiab tom nej mas hais kom cov zoo zog qhov no ntxiv thiab. Ho tsis tag li saum cov laus cov niam cov txiv leej twg hnov hais tias hais tseem tshuab qeej qhov los ho hu xov tooj tuaj thiab qhia tuaj mas ho pauv dua hais dua ntxiv thiab. Ho muab hais tau dhau thiab hais tau tsis yog lawm los thov zam lub txim thiab. Nej cov laus los ib yam li cov paub zaj dab neeg no na, sawv daws tiv tam mloog ntxiv tom ntej no tseem yuav hais ua ntu zus ntxiv tom ntej no ntxiv na.